Musiɓɓe, goɗɗum no feƴƴi hankin ka Subway, ɗum ko 149 and Third Avenue, e nder Bronx on. Quelque chose s'est passé là-bas. Nous avons quelqu'un qui va vraiment témoigner là-dessus, il va parler en pulaar, mais je vais venir pour vous traduire. Haray ko men ɓe watta yili fota, fota, fota non, surtout wujjugol, so min ni wujjugol, c'est que ƴettugol train je ɗen, ma bus je ɗen hara on yoɓaali. Mo expliquan nden ko feƴƴi kon. Sakitane yewtere nden fii affaire wonɓe ɓen ɗo haray ɓe lanndi kaydi ma ɗum, en tout cas, ɓe anndi haray ɓe alaa kaydi ka leydi ɗo. Monsieur Mama Saliou Diallo, jarama. On jarama, Monsieur Tidiane. Hiɗon e jam? Jam tun. Haray a waɗi lan ɗo hiito wonande ma hankin juma, ñande 24 janvier 2025. Goɗɗum feƴƴi yeeso ma ka Subway, ƴefi ƴettugol train on. Ko honɗum feƴƴi ɗon? Ko honɗum waɗi? Naam, ko non woniri, haray ko adii kon taw miɗo hiwro Monsieur Tidiane, miɗo jarna on, weltano on fota, miɗo hiwro kadi e abonnéɓe mooɗon ɓen fow, heɗotooɓe on. Ko waɗi, hiɗo waɗi moƴƴa e valorisation programme ji meɗen ɗin, ko wawata feƴƴinde information ji ɗin. Haray miɗo weltani on, miɗo jarni on. Naam, ko hikki ɗon hanki, ko non woniri e juma, ka 14, ko Bronx mi juuli juma. Ka mi iwata juulugol juma, mi ari 149 Third Avenue, ƴettugol ɗon train ara Manhattan. Donc, ka mi hewti ka Subway ɗon, tawi polisiiɓe buy, mi kontaali ɓe. Ɓay naa mi wowlu fenaande, kono tawi ɓe ɗuuɗi, ɓe sennditi. Woɓɓe no woniri oya côté, woɓɓe no woniri oya côté. Naatugol am, min mi yoɓu, mi naati, mi yuusi MetroCard an on, mi naati. Kono ɓay mi yoɓi, mi naati, mi yi'i polisiiɓe no dartori nder ton. En même temps, train numéro 5 on hewti, ngal ɗon ƴetti yimɓe feƴƴi. Train numéro 2 on tawi min ko on ɗon mi habbi. E nder ko mi darii ɗon kon, e debbo e gorko goo naati ka baafal. Naatugol makko, polisiiɓe nangi ɓe direct, e naɓiri ɓe sera. C'est-à-dire ɓe siifaali, ɓe aru, ko goɗɗo udditani ɓe baafal ngal, ɓe naati, kaa ko honno? Ko goɗɗo udditani ɓe baafal ngal. Ɓe ari, ɓe ari, goɗɗo udditani ɓe baafal ngal, ɓe naati. Naatugol maɓɓe, ɓe nangaali uddutuɗo baafal ngal on. Kamɓe naatuɓe ɓen ɗiɗo, ɓe nangi. Ɓay ɓe nangi ɓe, ɓe naɓiri ɓe sera, e ɓe melloti ɓe. Naam. Ɓe melloti ɓe. Ɓe melloti ɓe. Ɓaawo ɗum ɗon, mi iwri takko ɗon, parce que tawi polisiiɓe no ɗuuɗi ɗon, mi iwi ɗon. Min mi yoɓu mi naati, kono mi iwri ɗon, mi seppi, mi yaari yeeso ton ka premier wagon on woni daroroyta ton. O fiyo no iwanɗaa ɗon. Non, mi tawi ŋuuray ŋatata, hay si ŋuuraali. Naam. Awa, mi iwri ɗon, mi yaari ka premier wagon on woniri ton, mi yehi mi daroroyi ton, miɗo ubbini kadi, miɗo fijirde téléphone an on. Après, jeune jo kadi juutɗo sénégalais jo, o ari, o darii takko an. Tawi min buy meɗen darii ɗon, tawi Subway on no heewi. E nder ko men darii ɗon, ko mi yi'i polisiiɓe ɗiɗo no ara e amen. Kono mi yi'i, mi ɓanti sappo, miɗo ndaarde, mi tawi ɗo ko e an direct o woni arde. Mi sikki hara ko fii an min o woni arde. Kono e nder no woni ardude non, o ari haa o hewti, min ɓay miɗo anndi mi yoɓu, mi hulaali, miɗo jogitii téléphone an on tranquille. Après o ari o nangi e o suka sénégalais jo mo mi darodi on. Hewtugol makko, hay o tuggaali gooto e amen haala, suka sénégalais jo on inni, "Mi pay, mi pay, pay, mi pay." Après tawi mo wowlude, mo wowliri non, tawi o huli. Après o yaltini ka jiifa makko MetroCard tun. Kono ko koye MetroCard to, koye ɓe jonnata ka seltaaji. Koye ko siifetee ko une fois, nde wootere, tawi ko kun ɗon o jogiti. Mi anndaa non so o siifuno kun o yawti, walla si tawi ko kikkun o jogii, ɗum ɗon yo Alla mi anndaa. Kono ko kun ɗon o yaltini, o holli oya wo mi pay, mi pay. Après oya nangi mo, inni mo wo, "He, stop." Ko ɗum woni kanko o yoɓi. Voilà, kanko tawi mo expliquer non. Après, oya no wowlanno mo ka anglais, comme laytu yo wata o waɗu mouvement, yo darto o deƴƴino quoi. Après, e nder ko woni memminaade ɗon, o yaltina fonta junngo on, o inna mo o yoɓi kon. Oya nangi junngo makko ngon direct, ɓoyli ngo meloti, watti mo ka, watti juuɗe ɗen ka ɓaawo meloti mo. Yaade e makko. Donc, e nder ko mi darti ɗon seeɗa, hawrondiri train numéro 2 on ari, mi buusi. E ko sabu ɗum ɗo waɗi min ni, yo mi ɓeydu informude, miɗa anndi à chaque fois jamaa on no informede, kono yo jamaa on humpito, haray programme ji ɗin change seeɗa kadi. Hari ñande yimɓe no feƴƴa sans problème, kono fewndo saa'i ɗo, min on na hulɓingol hay e goɗɗo, kono miɗo toro jamaa on fof mo kala e ɓeydu wattande yili. Kala ka yahata o yoɓa, woni ka train, woni ka bus. Naam. Ye, ɗon ko non woniri. Gila Trump ari ɗo, piiji buy change, parce que ari ko wowuno sa naatiri non, a ari, a diwi, ɓe nangi ma. Kono non kadi hari arano ñan ko civil ɓe ɓornoto. Ko ɓe ɓorno civil ara sikka ko non on, a diway tun ɓe nanga ma ɓe jonna ma ticket. Jooni non si tawi nangaaɗo o ko yo waɗe menotte, naɓe, haray vraiment yo yimɓe ɓen watta yili fota wujjugol ngol e train je ɗen ma bus je ɗen. Ɓay mi nani ɗo ñande ko ay woɓɓe no yewta ɗum, ɓe waɗa ɗo jalnori fijundaaru arɓe ɗo kesun TikTok. Min ni ɓee ɗo no faayi. Iɓe jala ɓe welto. E min mi alaa yoɓude koye train ɗo. Min mi ƴaway nangay tun mi yaha. Ma woɓɓe udditanay lan mi feƴƴa. Ma ɗum ka bus kadi ɓe alaa contrôle. Mi ƴaway tun mi yaha. Min he, Allahu akbar. Ɗum ko masiibooji ɓe anndaa. Jooni non haren ɗo, min weltanii ka ma fota Monsieur Diallo ko waɗɗo ko témoignage ɗo, e fii sensibilisugol yimɓe men ɓe moƴƴa Gineeɓe ɓen ɗo, e ko waɗi Bronx, ko waɗi ko yeeso mon. Haray, arke, miɗo ayo. Haray ella alaa jooni, haray ko humputugol ɗum ɗo wonnoo ko intervenir no lan ka page ɗo. Haray mi salmini jamaa on fof, mi weltanike on, mi torike Allah yo Allah on ɓeydu en hisinde mo kala e men ka waawi wonde. E o ɓeyda en jippinande neweende makko e yurmeende makko nden e meɗen en fof. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Haray jamaa on nani ɗum ɗo. Voilà, c'est un compatriote guinéen qui vient vraiment de témoigner. Quelque chose s'est passé devant lui, comme je le disais à l'entame. C'est dans le Bronx, 149 and 3rd Avenue. Vous savez, il y a un subway là-bas où on prend le train. Je crois il y a le train 5 et le train numéro 2. Voilà, il était à l'intérieur, c'est-à-dire il a vu deux personnes, une femme et un homme, qui sont venus. Quelqu'un sortait de l'intérieur et cette personne a ouvert la porte. Et voilà, les deux ont profité pour rentrer. Ça trouvait qu'il y avait des policiers à l'interne. Ils ont arrêté ces deux personnes, ils ont été menottés. Elles ont été menottées. Et lui, comme il est rentré légalement, il avait son, comment on appelle ça, sa carte. Voilà, il est allé pour attendre le train. Il y a un jeune Sénégalais qui était arrêté à côté de lui. Il a vu soudain un policier venir vers eux. Il pensait que ce policier venait vraiment les arrêter, ou lui-même l'arrêter parce qu'il avait peur. Lui aussi, il sait pas qu'est-ce qui se passe. Voilà, c'est nouveau, lui aussi, dans ce pays, tout ce qu'on est en train d'entendre actuellement. Mais ce policier est venu arrêter ce jeune Sénégalais. Ce jeune disait qu'il a payé, il a payé. Pourtant, certainement, c'est quelqu'un qui a sauté, qui n'a pas payé. Ils ont menotté le jeune Sénégalais, ils sont partis avec, et puis il est parti avec ce jeune Sénégalais. C'est juste dire aux gens, tous ceux qui sont là, même si tu n'es pas illégal dans ce pays, même si tu as le passeport américain, en plus forte raison, évitez de frauder, évitez de frauder, évitez de monter dans les trains, dans les bus sans payer. Parce que si vous allez refuser de payer, par malchance, ils vont tomber sur vous. Là, vous devrez payer 200, comment on appelle ça, 2 dollars, 2,50 dollars. Ils vont vous faire payer 100 dollars. Et maintenant, voilà la nouvelle méthode. Vous savez, il y a la police de ICE qui est actuellement partout presque, surtout à Chicago, à New York et à Ohio, un peu partout, Texas. Ils ont inondé actuellement les États-Unis. Et leur mission, c'est d'arrêter les gens. Ils vont dans les stores, ils vont dans les subways, ils montent même dans les trains, des fois en civil. Ils font tout. C'est pourquoi actuellement les subways sont presque vides. Quand vous partez actuellement pour emprunter le train, vous avez l'impression qu'il y a une fête nationale décrétée, sommée payée. Tellement que c'est vide actuellement. Les gens ont peur, mais il ne faut pas aussi avoir peur. Donc, rassurez-vous que vous avez vos papiers, sortez, vaquez à votre occupation si vous savez que vous n'avez rien gâté dans ce pays. Et actuellement, ils ont envoyé 1500 militaires à la frontière au niveau de Mexique là-bas. Et les Mexicains aussi ont commencé à confectionner une base de réfugiés de leur côté, c'est-à-dire toutes les personnes qui seront rapatriées de ce côté. Et aussi, ils ont dit, c'est seulement les Mexicains qui vont s'en occuper. Maintenant, comme notre Morissanda national, international, c'est vraiment, c'est-à-dire, il veut aussi envoyer les gens aider les Guinéens qui sont dans des situations compliquées. Prions Dieu qu'on ne rapatrie pas les Guinéens. Mais lorsqu'ils vont arrêter ici des gens pour les envoyer vers le sud, alors Morissanda, il faudra aussi venir vraiment prendre nos compatriotes. Mais prions Dieu qu'on n'en arrive pas là. Haray ko ɗum musiɓɓe, on nani ɗo, wattango yili, fota, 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 parce que situation no fewndori ni, no yurmi, no satti. No yurmi, no satti, kono en torike Allah, Allah hisin fow. Na yimɓe ɓen kam men hulu ɓe bonna ɓernde maɓɓe. O ini ni Trump, o woni prêt fii waɗugol miirol ley to, o woni quand même prêt naɓugol sooriiɓe. Ni ko ɓuri 2000 soori ni no ley ton fii contrôle goo. Naɓi renfort yimɓe wulure 500, Ɓen ɗon no yehi ni hella Mexique on fii baarugol bloka, haray wonɓe ɓen ɓaawo waawaali naatude. Naatoowo ko taw haray déjà ɓe jaɓani on tigi demande asile makko on. Donc haray vraiment no compliqué haa, kono en torki Allah, Allah moƴƴinan en, moƴƴinana en kadi ka men. Ka men si moƴƴi jooni, en yarata e ɗee leyɗe. Parce que ko stress tun ɓuri e ɗum. Mais sa araali anndata, ko ɗum woni ɗon. Menen mi wolayno ɗo, mi wolayno ɗo, ɓe na Tijani yiɗa, yimɓe yiɗa ko mi ari ko. Jooni non fof yani hoore mum. Ko stress e problème ji. Marɓe ɓen situation ji kelɗuɗi fof Guinée fayda, arɓe ɓen ɗo sikkude sa ari ɗo a tette on mbuɗɗi, mbuye maɓɓe hooti. C'est ça aussi la vérité. Kono na décourage ko jama ɓe jonde kan non kaydi. Franchement, wonɓe ɓen yawde ñaawooje ɗen, buy no heɓude kaydi. Buy no heɓude kaydi. En toriki Allah kala yawɗo, Allah wallu mo kan kam o heɓa kaydi. Haray vraiment, merci à toutes et à tous. Ko en gooto bonata, Didier la puissance, depuis New York.